Bangladec militeri rengor mazé asé dé 35ot, Borma militeri rengor mazé asé dé 37ot. Bangladecor razdán óilde Dhaka, Bormar razdán óilde Naypyidaw. Bangladecor Prime Minister óilde Muhammad Yunus, Bormar óilde Min Aung Hlaing. Bangladecor population óilde 170 million, Bormar óilde 54 million. Bangladecor area óilde 1,48,460 kilometer square, Bormar óilde 6,76,578 kilometer square. Bangladecor total GDP óilde 481 billion, Bormar óilde 560 billion. Bangladecor defence budget óilde 4.3 billion, Bormar óilde 2.9 billion. Bangladecottú yó nuclear zero, Bormattú yó nuclear zero. Bangladecot total militeri asé dé 69,63,000, Bormat asé dé 2,25,000. Bangladecor mazé active militeri asé dé 1,63,000, Bormar mazé asé dé 1,50,000. Bangladecot Iru State radar system asé dé ekkán, Bormat asé dé yó ekkán. Bangladecot combat tank asé dé 320án, Bormat asé dé 445án. Bangladecot total larar gari asé dé 11,584án, Bormat asé dé 5980án. Bangladecot IFV asé dé 100 plus, Bormat asé dé 820án plus. Bangladecot armor carrier asé dé 1115án, Bormat asé dé 932án plus. Bangladecot MRAP asé dé 131án, Bormat asé dé 20án plus. Bangladecot towed artillery asé dé 546án, Bormat asé dé 210án. Bangladecot mobile rocket project asé dé 110án, Bormat asé dé 180án. Bangladecot satellite asé dé ekkán, Bormat asé dé yó ekkán. Bangladecot air force asé dé 17,390 zon, Bormat asé dé 15,000. Bangladecot total aircraft asé dé 214án, Bormat asé dé 317án. Bangladecot fighter aircraft asé dé 42án, Bormat asé dé 58án. Bangladecot attack aircraft nái, Bormat asé dé 26án. Bangladecot multi role aircraft asé dé anctoán, Bormat asé dé 46án. Bangladecot transport asé dé 17án, Bormat asé dé 30án. Bangladecot trainer aircraft asé dé 86án, Bormat asé dé 119án. Bangladecot air tanker nái, Bormat ó nái. Bangladecot total helicopter asé dé 65án, Bormat asé dé 83án. Bangladecot attack helicopter nái, Bormat asé dé nouán. Bangladecot fleet sting boat asé dé 118án, Bormat asé dé 232án. Bangladecot aircraft carrier asé dé zero, Bormat ó zero. Bangladecot submarine asé dé duiyán, Bormat asé dé tinnán. Bangladecot ó destroyers nái, Bormat ó nái. Bangladecot frigate asé dé háttán, Bormat asé dé sóan. Bangladecot patrol vessels asé dé 61án, Bormat asé dé 146án. Bangladecot mine warfare asé dé fañssán, Bormat asé dé duiyán. Bangladecot airport asé dé 17án, Bormat asé dé 73án. Bangladecot merchant marine asé dé 558án, Bormat asé dé 101án. Bangladecot port and terminal asé dé duiyán, Bormat asé dé háttán. I really like and respect you. Bangladecot labour asé dé 74 million, Bormat asé dé 22 million.